Da pait ba ayu phi nong, eh bha kani ka khih. Tæ hap sa jaw khih di doh bait. Tæ kbal ayu phi bon bha kbal. Ni le ri pisa de ko i nong. Tæ, oh, shit, dang em sawi lat. Heini toh u li pyneh daw, 31 tarik wa ka 1 tarik. DJ 31, DJ Footbase, 1 tarik DJ Evelyn, nadooh ki lucky draw, bad ka tur masi. Bad daw em leh kiwi kiwi ki item. Ka bumper housie wan, ha ka 31 tarik, 300 chikat, 30,000 waroh yung, 4,000 i lain. Ha sngi u bud wan, ha ka 1 tarik, 500 chikat, man 3,50,000 waroh yung, 2 lak first, second 70,000, third 30,000, i lain man ki 10,000 iwi. Yawan, yawan, hamdam re, da yoo phi, heitu ki kat, tæ chong sa phi ye. Yawan, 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 hamdam re, ani toh kabu ayong nga, ayong phi, jingtip dut tæ he, khublei chibun ya phi waroh.